This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja mongolbar, 3 tarík Novembor 2015. Aññí A J Umor. Aññí Sharmin. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóboror surkí. Toitta fulicolla Bormar hókumote 300 Mogore basá. Bangladecór rifuji kemot horotal. Biyaramor zoriya 22 zon Rohingya rifujir moot. Hóboror kúlasa. Gelde haftat búthor hefazotilla bóli hoi 300 loti toitta fulicolla Maungdhottú mokloiyé dé hín muúntu zai Rohingya ókkolor hélaf fózot goráibolla estemal goríbou bóli antas gorér. Mokfara ókkolor hefazotilla bóli hoi Maungdhor fottí ekkán mokfarattú gelde ek mac loti Mok ókkolore toitta fulicolla basát asé. Zeçé Rohingyar fara ókkolólla honó hefazotor entezam dedde yían dahá nozar. Toitta fulicolla 300 loti Mok basé dé hín bicí sahoraf Mok ókkol. Ziyánolla búthor thaimor mazé Rohingyar fara ókkolot ai mamela tulíbou bóli Maungdhor doinottú Rohingya ekzone ocánti zahér gorí hoiyé. Toitta fulicolla Mok basé dé híne ek macot 1.5 lakor dóre thiañ yó faibóu. Hítararé pawar adde fulicor fucák dibou dé hín loi Rohingya ókkolor uore hámla gorí fáida tulibóu bóli Rohingya ókkole dhorar. Gelde macor 29 taríkor din Buthidaung Yaungcóngor border guard fulicor zimmadar Tin Thu Uye Rohingyar fara Horrong Cáu, Senyimja adde Porobra Ongpa fara zai Rohingyar muzahabi hasti ókkolore mitinot dhaki honó hotá nohoi fothu hodún mari loi cúkuriya hoi niyoli giyé goi dé hían házir accíl dé manúic ezzone hoiyé. Aikkafor Aung Minglat sikiuritir fors hísafe militari ókkol dil dé hín loi félai. Hínor zagat longthíñ ókkol buá gorai der. Militari ókkol bicí sá Bormar Buddhist ókkolottú banaiyé, zeçé longthíñ ókkolore Mogor bútottu banaiyé. Zará Mogor siyasotdaror hotá motafeke sole. Militari ókkol loi félai longthíñ buá gorai dedde híanolla Rohingya ókkol ferecanit asé. Rohingya ókkolore ocánti nogorí nizam adde húciyari sáte táibolla ar hóraf ham gorédde Mog ókkolore mouka nodibálla Aung Minglattú Rohingya murubbi ekzone hoiyé. Gelde hailla Bangladec Kutufalong Rohingya refuji kemor C blokor futbol maçor mazé házar házar Rohingya ókkol dola ói demonstration uggúa goijjé. Demonstration híbare kemor chairman Ismail Rana, mastor ókkolor nomainda Ali Johar Shamim, high schoolor mastor Muhammod Faruk, blok komitir chairman Abu Kalam, Muhammod Hasan adde aró oinno manúic ókkol mili entezam goijjé. Zibár mazé Rohingya ókkole dabi goijjé. They are trying to demolish all Rohingya from Myanmar. They have been sending all Rohingya to Bangladesh and many different countries. They want Rohingya free country Myanmar. But we are Rohingya, we are the indigenous of Myanmar. We are the Rohingya, we are the first class citizen of Myanmar. We want our rights back. We want to vote in the election. We want to contribute to the development of the Myanmar. We don't want no longer be refugee. We don't want no longer be stateless. Rohingya, Rohingya! We want, we want justice, justice! Justice for, justice for Rohingya, Rohingya! We want, we want justice, justice! Justice for, justice for Rohingya, Rohingya! Zibár mazé Rohingya ókkole dabi goijjé, ek nombor, Rohingyar decóitta hókore wafes dibolla. Dui nombor, Rohingya ókkol duk fadde hín bon goríbolla. Tin nombor, Rohingya ókkol kanun motafeke Bormar kanuni kitafot tákibolla. Sair nombor, Rohingya ókkole hókumotor adde somaji hamor hissá loi faribólla. Fañs nombor, Rohingya ókkolor azar pabondire tuli félaibolla. Só nombor, aza-azir sáte báfa, hotá adde somajik ham ókkol gorí fare fán. Háñt nombor, aza-azir sáte dórmor ebadot goríbolla. Ancto nombor, dhaktori adde elómor cúbida ókkol dibolla. No nombor, síyasi adde has harbaror aza-azilla adde hókumotor torfóttu decóitta ókkole zendilla hók ókkol fa híin beggúlun faibolla dabi zanaiyé. Bangladec rifuji kemot gelde 2 macor mazé dabai gorí nofari gura fain loóddo 22 zon Rohingya mara giyé. Teknafor Leda kemot dairiya, kolera héndilla ekzonottú arekzonor héçe farade biyaramor zoriya maincór moot dinottú din bari zargói bóli kemottú hóbor zanaiyé. International Maritime Organization, IMO r torfóttu dhaktorhána diyé dé híyanot binná 8 bazottú lóti házinna 6 baze fán dabai goré dé héçe bec Rohingya biyarami ókkolóre dabai nogorí sirif kessú Rohingya ókkolóre dabai goré. Dabai gorí nofaronor zoriya manúic dinottú din duk fai mori zargói dé híyanolla Rohingya lidar ókkolóre adde international community ókkolóre jan basai fare fán insán hísafe modot goríbolla Leda kemottú rifuji ekzone aros goijjé. Yar bútore 22 zon mara giyé dé héçe no zon gura fuain, háñt zon maiyafuain adde só zon morotfua dé yían hoiyé. Iín óiye dé Ar Visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Follow us for more updates.